Siang amei ta bojar arni penang ko. Lam pen pendak reception committee akong pun ba masih batan pun ba support. Executive amei along, amei chipai pun amei chem pun hai. Pendak chetong avar pun convener kedo-an, self tin convener kedo-an lapen member kedo-an, aphan sitame pini ingdeng kethom amei along itum dopon nangkok amei abangke. Hamren West Karbi Anglong kadokave ilitum chinilo district headquarter penang. Lasi ningkanvang ason thakthak pining sitame havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso katalonji aphan non kevangji tarik 28, 29, 30 lapen tarik 1 ansi pini dak kadokave Zonal Committee ameiphu lapen dak Hamren thekrese lapen jutang kachinghon asongja atum pen an chingki chingvai ponlo. Lasi labangso festival abang ilitum kadokave ta chinilo je dak abangke khei dhorom jutang ilitum chipupe pinsi bangphutin tame methang ajutang rapet, methang alun tumo rapet lo pu abangsi matha nangpo. Lasi bangphutin tame dak nangkacherap kachetudunji abangke ilitum reception committee ahin pen chiningrilo lapen nanglitum ahirjume dolo puta jutang ma a festival tame muchotpo pu abangsi neli ning thelo. Lasi Hamren jasemet pet dak district headquarter along kedo retired service atum le punoi, ma gov along bainong choklembom atum le punoi, boreng choklembom atum le punoi, ma NGO atum le punoi, ma komane kaprek kaprek choklembom atum le punoi, nanglitum bangphutin ta non kevangji labangso 33 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje Hamren havar along alon dojot pen katalonji aphan nanglitum bangphutin ta ahirjume lapen nanglitum nangcherap chetudunji aphansi nelitum tirikam ahin pen choningri ponlo.